Prynawn da i chi i gyd. Dyma rai adnodau o ddiwedd Salm 96. Llawenhaed y nefoedd a gorfoledded y ddeiar, ried y môr a'i gyflawnder, gorfoledded y maes a'r hen oll y sydd ynddo, yna holl brennau y coed a ganant o flaen yr arglwydd, canys y mae yn dyfod, canys y mae yn dyfod i farnu y ddeiar, efe a farna y byd trwy gyfiawnder a'r bobloedd a'i wirionedd. Gweddi go gyfer Wythnos Cymorth Cristnogol. Gweddiwn. Dad Tregarog, cofiwn mewn trystwch am y rai sy'n dioddau newyn a thlodi, ac am y plant sy'n gorfod ffarwelio a llwyfan ein byd cyn dechrau cerdded arno. Arglwydd maddau'r anghyfiawnder sydd ar yn deiar. Cofiwn mewn cwilydd fod yn hunanoldeb a'n dihydrwydd ni yn cyfrannu at yr anghyfiawnder hwnnw. O'r fynych chybiom yn gweiddi am yn hawliau a'n cysur a'n ffyniant, heb sylweddoli bod yn ffyniant ni wedi i blethu a ffyniant yn chwiorydd a'n brodyr drwy'r byd. Bendithia waith Cymorth Cristnogol o Dduw a'i bartneried drwy'r byd, a boed yr wythnos hon yn gyfle gwych yn enw Iesu Grist i ddatod llinynau trigaredd ein calon. Amen. Darlleniad o lythyr cynta Ioan, a mae'r darlleniad hwn yn cydio ar darlleniadau eraill o'r llythyr arbennig mae rydyn ni wedi bod yn gwrando arnyn nhw ar hyd yr wythnosau diwetha yma. A mae'r darlleniad yma yn dod o benod 5 ac dechrau y benod, ffydd yn gorchfygu'r byd. Pob un sy'n credu mai Iesu yw'r Crist, y mae wedi ei eni o Dduw, ac y mae pawb sy'n caru tad yn caru i blentyn hefyd. Dyma siwt yr ydym yn gwybod yn bod yn caru plant Duw, pan fyddwn yn caru Duw ac yn cadw i orchmynion. Oherwydd dyma yw caru Duw, bod i ni gadw i orchmynion. Ac nid yw i orchmynion yn feichus, am fod pawb sydd wedi i geni o Dduw yn gorchfygu'r byd. Hon yw'r oruchafiaeth a orchfygodd y byd, ein ffydd ni. Pwy yw gorchfygwr y byd, ond y sawl sy'n credu mai Iesu yw mab Duw. A mae'r ail ddarlleniad hefyd yn cytio yn y darlleniad glwson ni wythnos diwetha, lle mae Iesu yn ei gyfelybu ei hun i'r wir wynwydden ac yn ei ddisgrifio ei hun fel y wir wynwydden. Ioan penod 15 a yn dechrau i ddarllen yn adnod 9. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, yr wyddinau wedi eich caru chwi, arhoswch yn fy nghariad i. Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad, yn union fel yr wy fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac yr wyf yn aros yn ei garchiad ef. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych, mwyn i'm llawenydd i fod ynoch, ac i'ch llawenydd chwi fod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn i. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn,
sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Yr ydych chwi'n gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn yr wyf fi'n i orchymyn i chwi. Nid wyf mwyach yn eich galw yn weision, oherwydd nid yw y gwas yn gwybod beth y mae ei feistr yn ei wneud. Yr wyf fi wedi eich galw yn gyfeillion, oherwydd yr wyf wedi gwneud yn hysbys i chwi, bob peth a glywais gan fy nhad. Nid chwi am dywysodd i, ond my fi a'ch dywysodd chwi, a'ch penodi i fynd allan a dwy'n ffrwyth sy'n aros, ac yna fe rydd y tad i chwi, beth bynnag a ofynnwch ganddo yn fy enw i. Dyma'r gorchymyn yr wyf yn ei roi i chwi, carwch eich gilydd. Rewch i ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw yn tad, os gweled i'n dda, dysg i ni beth yw ystyr gwir gariad. Beth yw ystyr caru yn chwiorydd a'n brodyr lle bynnag y bont. Helpa ni o Dduw i fyw yn ifydd i orchymyn Iesu Grist yn Arglwydd yn Ceidwad, yn ei orchymyn ef i garu eraill fel y mae ef wedi yn caru ni. Helpa ni wneud hyn, o Dduw, os gwelid i'n dda, ym mha gyd-destun bynnag yr wyt ti yn galw ni i wasanaethu ynddo. Clywn ni nawr wrth i ni gyflwyno i ti anghenion yn byd ni, ac yn arbennig yr wythnos yma anghenion yn gwlad. Diolch am y cyfle ddydd Iau i bwrw pleidlais yn yr etholiadau. Arglwydd bydd gyda pob un sydd wedi cael ei hethol i Senedd Cymru ac i fod yn gomisiynwyr yr heddlu a throsedd. Nertha weithiau o Dduw yn ei cyfrifoldebau, a boed iddynt wneud pob peth yn ifydd i dalwad di, bod pob peth i fod yn wasanaeth i eraill. Roedd wyneb hefyd i'r Llywodraeth newydd ym Maen Caerdydd, boed iddynt wneud bob penderfyniad gan roi llesiant y tlawd yn gyntaf. Clyw yn gweddiau preifat personol ni yn ogystal a'n rhai cyhoeddus ni, os gweled i'n dda. A gwrando yn gweddiau ni gyd, a mynd i ofyn y cyfan yn enw Iesu Grist a'n dysgodd i weddio. A'n tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau i ni yn dyledion, fel y maddeuwn unau hi'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth eithyr gwared ni rag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae wythnos Cymorth Cristnogol eleni yn canolbwyntio yn arbennig ar dod â llesiant i'r ardalodd yna drwy'r byd sydd yn wynebu newidiadau oherwydd newidiadau hinsawdd, global climate change. A'r ein ni yn cofio yn chwiorydd am brodyr mewn ardalodd nid yn unig y rai sydd yn wynebu heriau am fod lefel y moroedd yn codi, ond y rai hefyd sydd yn wynebu tywydd yn peri sychder mewn sawl gwlad. Mae enghreifftiau wedi cael ei gosod allan gan Cymorth Cristnogol a throwch ati i gwefan nhw am fwy o fanylion am brosiectau yn Kenya
sydd yn helpu y bobl trolota i ddelio gyda sychder cynyddol drwy peri bod dŵr y glaw yn cael ei gronni yn llwyddiannus mewn argeiau bychen ar dirodd i ffermydd, ar dirodd cyfagos i wneud yn siŵr bod cnydau yn cael y dŵr angenreidiol mwyn tyfu, mwyn cael twf i'r cnwd a sicrhau bywoliaeth diogel i bobl yng Nghenia drwy waith partneriaid Cymorth Cristnogol. A pam mae Ioan yn dyfynnu geiriau Iesu yn yr Efengil ac yna yn siarad am y gorchymyn yma o gariad yn ei lythyr cynta. Falle bydde rai bobl yn ystyried unrhyw orchymyn yn fwrn, yn faich arnyn nhw, yn enwedig yn cymdeithas cyfoes ni, lle mae bobl yn tynnu yn erbyn unrhyw orchmynion ac yn dweud so i'n mynd i ryndo ar unrhyw un sy'n smalio i bod nhw mewn awdurdod dros i. Ond yr hyn mae Iesu yn ei wneud yn ei araith i'r disgyblion yn Ioan 15, a mae Ioan wedyn ni awdur y llythyr cynta yn tanlinellu yn ei lythyr yw bod y gorchymyn yma i garu yn orchymyn sydd ddim yn ddyletswydd trwm, ddim yn iau trwm am yn sgwydden ni a defnyddio term arall y mae Iesu yn ei fabwysiadu. Ond yn hytrach yn rhywbeth sydd yn dilyn, yn naturiol, o'r cariad mae Iesu Isus wedi ei arddangos tuag atom ni. Mewn geiriau eraill, dyw Iesu ddim yn gofyn unrhyw mwy ohono ni yn ei orchymyn ef i garu, na beth mae fe Isus wedi ei arddangos, wedi ei fyw, yn dod i'n plith ni fel un ohono ni, yn marw drosom ni, ac yna yn atgyfodi mwyn rhoi bywyd llawn i ni. A bywyd llawn yn golygu caru eraill. Mae bywyd llawn yn golygu ceisio y gorau dros y nwthau hefyd. A dyna'r her i ni yn yr wythnos yma wrth i ni geisio cefnogi Cymorth Cristnogol orau fedrwn ni i roi, fel ddwedais i rai wythnosau yn ôl, crôn, cnawd ar y cariad hwnnw, i fyw y cariad hwnnw drwy helpu y rai tlota yn byd ni a drwy estyn cymorth lle bynnag y bo angen. Cynorthwyd Duw ni i wneud hynny. Amen. Mae'r oedfaon bellach fel rwy wedi cyhoeddi Isus nôl yn capeli. Felly cofiwch os oes modd i chi i droi mewn i'r capel yn ôl y drefen sydd wedi cael i gyhoeddi Isus. A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân bod gyda chwi oll. Amen.